Ewa, alhamdulillah, wa kuɲi do tigandi ŋa lagati o maremu Soninkan xamu kanun cu bane be yi. Kene tirindindiyani a ra haqila munumununde ke xibare kamandi. Kene yigowani a ri jillaxe ŋa, a ri naburu. Ke ŋa ni sugo, na li jarinte ŋa, na li sokinkuna, ke ŋa ni maraxe ŋa. A ri jillaxe ŋa, a ri bato yigo ɲi no ŋa, a wa mundini jige kuta. Mais jigi kuta moxo ŋa, a ra noxuru samu. In xawana a kuta ka moxo. A ga na sugo mbane a wutu ragana. Nan ke ɲa kuta. Ewa, jarinte lanta maraxe ɲigana. Mais a ga na sagerini, ti warini hillandi ŋa na li sokinkuna ɲa wutu nan daga tey. Sugo ŋa maraxe ɲigana a hallendini. Ken da noxuru samu. O, a ga na sugo ndo jarinten xa toxo me kamandini, jarinten xawa sugo ɲigana. Ken yigo ken noxuru samu de, yigo ŋa kumana miri. Xari dema, i na kutana ka moxo. O, sasa ken ke, an kun xa benu ga terenkandini, a ga hayinde ɲana. Xara kuta moxon koni, i wo ke kata jige kutana ka moxo na toxo, ewa, sugo jarinte mayiga, ewa, soke ŋa, sugon xama soke ɲiga. Donc, jarinte lanta soke yigana. Donc, a ga ni ke ŋa ra a ga haqirendi. Donc, sasa, a ga yi me mirini, a ga yi me maxandini, i wo ke hajunte ŋa demande ŋa.